Inn ariv enn peryod de tan ki bann zournalis bien kone, e zot inn poz mwa kestion depi Pravin retourne an me lane dernie, apre li gagn so kes, kot mo trouv ki ena enn lekip ki inn akapar li, e sa lekip la, pou mwa, kan mo get zot fonksionnman, se nanye dot ke enn mafia. Enn mafia ki pou fini nou pei, enn mafia, bann dimoun ki protez seki mo apel bann vested interest, enn mafia ki oper exakteman, koumadir, bann akaparer, ek anmemtan zot vinn la zis pou ranpli zot pos e pou anrisi zot. Me selman mafia la inn koumans fonksione dan enn fason kot zot inn koumans akapar partou. Si ou get bann institision zordi, be ou pou trouve ki mo pe koze. Alor, kan nou ariv ver sa peryod kot zot inn koumans fors Sir Anerood Jugnauth ale, e pa'nn fer par dot personn ot ki sa mafia ki nou pe koze la mem, avek zot bann akolit. Inn koumans met presion, boukou zournalis kone ki bann evennman inn pase, pran depi Divali, vinn ziska Desam, vinn dan peryod Nwel, apre Sankranti, ziska ki nou'nn ariv kot nou'nn arive sa wikenn ki nou pe koze la. Presion ki'nn mete lor Sir Anerood Jugnauth, mo kapav dir ou, mo ena boukou respe pou li. Mo'nn tann so deklarasion ki li'nn fer. Kone, pou mwa, enn dimoun laz 87 an, seki li'nn koze, li'nn koz avek lemosion. E mo panse ki li'nn dir kouma enn benediksion pou mwa. Mo ena boukou sinpati osi pou li. Parski mo kone mwa ki sa bann dimoun ki'nn fer sa ek li la. E sa bann dimoun tre, tre pros de li. Tre, tre pros de li. Ki'nn anvi akerir le pouvwar, ki'nn anvi anrisi zot, ki'nn anvi protez bann lintere mafie, e finalman, zordi, zot gagn kontrol de Lil Moris. Pou mwa, inkonsevab ki mo form parti de se gouvernman. Inkonsevab. De par mo bann prinsip, de par seki mo'nn promet mo bann mandan dan Quatre Bornes, de par lefet ki mo tenir le portefeuille de bonne gouvernance, de par lefet ki, kan mo get mwa dan laglas, mo leve gramatin, mo bizin kapav trouv kiksoz ki, pou mwa, li mean something. Lor mo paz Facebook, mo'nn met enn post pou fer tou dimoun kone kifer at the material time mo pa ti laba pou laprestasion serman kom minis. E mo'nn donn de rezon prinsipal ladan, pou mo dir ki, enn, premierman, mo ti dir Sir Anerood Jugnauth, be zour ou pou ale, mo pou ale. E kifer mo ti dir li sa, mo ti explik a Sir Anerood Jugnauth ki sa lekip mafia ki pe travay par deryer la, avek prev a lapwi, bann prev tanzib, solid, pou vinn demontre kouma zot pe izirp le pouvwar, e malgre lefet ki li ti ankor Premie Minis, zot ti fer telman de soz deryer so ledo. E boukou zafer zot kone. Enn zafer ki ti telman for ki mo ti pre pou demisione, mo trouv Madam Kobita Jugnauth inn dir lor lagazet ki seki mo'nn fer, li kalifie sa de indesan. Les mo dir ou, si mwa mo koumans koz seki enn belfi inn fer kont so boper, be la ki ou pou al kone ki vedir indesan. La ou pou al kone kouma lakwizinn opere. E la ou pou al kone vremem ki kwi dan sa lakwizinn la. Me mo dir zot fer atansion, pa fer mwa ouver mo labous, ek tou sa persekision ki zot pe fer dimoun, ek lapolis depi gramatin, ek zot pe fer tou sa bann konseye la, ek tou sa bann dimoun la. Pa fer mwa koze, parski si mo koze, ena pa pou kone kot pou al kasiet, pou kasiet zot figir. Me kouma mo kapav aksepte ki ou ena enn sitiasion kot enn papa inn kit enn pos Premie Minis, san donn rezon, san ki li malad, e li'nn fer so garson vinn Premie Minis, lindi gramatin, garson pou pret serman 3 er, aster garson li, li nom so papa Mentor Minister, e kan li fini nom so papa Mentor Minister, li nom limem Minis Finans, kan li fini nom limem Minis Finans, li nom limem Minis External Communication, ki vedir ki li kontrol laeropor, ki li kontrol lepor, ki li kontrol tou kas ki ena dan Leta, sa trezorri sa pei la, plis li Premie Minis, plis so papa Minis de la Defans. Me kouma ou apel sa? Kouma ou apel sa? E ou dir mwa al pret serman dan enn gouvernman koumsa? Mo kapav dir ou, tou seki nou'nn travay, tou zournalis, lapopilasion kone, mo'nn met li online, li ladan. Ena 60 achievements, pou mwa, extraordiner ki enn lekip inn fer dan 18 mwa, enn minister ki'nn koumans a zero e ki 18 a 20 mwa apre, ou kone, li dir zanvie 2015 a oktob 2016, me mo kapav dir ou, depi out 2016, nou'nn aret travay. E mo kapav mem dir ou ki enn boug ki alatet de sa lekip mafia la, li deza ena enn kes lakour, kot dime kapav li pou al fini dan kaso. E sa boug la ki pe roul pei zordi, atraver so manigans, atraver so bann lintere, e seki pou al arive divan, sa mem boug ki pou ena pli gran linflians lor tou seki pe fer. Ti marmay sosio-kiltirel, ti marmay dimoun mafia ki pe rod gro proze, ti marmay kontra, ti marmay li pe pran kas, ti marmay li pe fer lezot zafer. Me ou pou trouve kouma sa pou fonksione divan e ou pou zize oumem ki rol ki sa madam ena la. Mo pa'nn vinn koz kont okenn koleg, mo pa'nn vinn disclose okenn skandal, boukou skandal ena. Si mo koze, mo pran sa bake malpropte la, mo zet sa, ena boukou dimoun pa kone kot pou al naze dan losean. Me mo pe swazir pou mo pa fer li. Me si zot kontigne persekit dimoun dan Quatre Bornes, zot kontigne persekit bann asosie, si zot kontigne fer kouma zot fer ar mwa zordi dan biro, be lerla zot pran zot responsabilite. E si ninport ki zafer zot rod fer kont mwa, dan enn fason inzis, kouma Navin Ramgoolam ti pe fer avan, ek Pravind Jugnauth, e zordi Pravind Jugnauth Premie Minis, e li les bann zafer koumsa arive, al rod fer foste, al rod engineer bann zafer kont enn dimoun, be mo kapav dir ou enn zafer, bake malpropte la pou lor zot figir. Parski sa mo'nn garde sa dan mo latet, dan cyberspace, de plas. Ou kapav fouy mo lakaz, ou kapav fouy tou seki ou anvi, ou pa pou gagn nanye. Parski tou inn scan, inn met lor cyberspace. E kot mo ete dan lemond, mo kapav download li, mo piblik an.